I Fareatai nei, i niʻa i teie tuhaʻa fenua i pūpūhia mai te ʻoire nō Taputapuātea, e toru mau taʻata faʻaʻapu tanu nei i tā rātou mau māʻa tupu. Te vāhi faʻahiahia i te mea ïa, tē tanu nātura noa nei rātou i tā rātou mau māʻa tupu. I teie poʻipoʻi ʻua tae mai ʻo Heiariʻi nō te fārerei iā Tania. Te tumu, ʻua manuhia tāna faʻaʻapu. Mai tā ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra, ʻua pātiahia te mau rauʻere tōtoma. Tē ʻite ra tāʻu pereʻere concombre, hiʻo anaʻe vau, ʻua pātiahia te manu, ʻua manuhia, e tē nehenehe ānei tāʻu e hōroʻa mai te mau rāveʻa nō teie. ʻAita terā ʻoe, tāʻu parau iā ʻoutou. Terā ʻoe rāveʻa tā tātou e, ʻōporo, oniani, gingembre, pauroa, terā ʻoe e tāpē. Tēnā, hōʻē ʻoe tēnā tāpē ana, hōʻē tītiʻa terā pehu tōna, paʻi ʻo tēnā, ʻo te pope, tō te mea, pāmu pope. Pāmu tū e, tēnā, terā ʻoe mea hoʻo mai fare tō, bouillie bordelaise, e parau nei. ʻOe tō ʻoe, rave nō te mea tū pāpaʻi pauroa, ʻia mea ʻoe dose nui so pauroa, mea faʻaʻohipa nei, e. Rave nō iāna tō te pāmu, pāmu tū e. Ok. Te reira noa ʻoe rāʻau tātou, tēnā, terā ʻoe hora pāpū. Mea ʻoe ʻapu rima, tāpuru tū so pauroa, e, ʻo tēnā tītiʻa, pāmu tū e. ʻIa fārerei rāua, pinepine ʻo Tania i te ani i te tauturu a Heiariʻi. ʻOia tei tihepuhia mai te ʻoire nō Taputapuātea, ei vānaʻa hoʻi i te pae nō te faʻaʻapu. ʻUa mātau Heiariʻi i te hōroʻa atu i tōna ʻite, i te pae hoʻi ra o te tīneiraʻa i te mau manumanu. Tē vai ra hoʻi tā tātou mau rāveʻa hope, tē vai ra hoʻi tā tātou terā mau mea, mai te ʻōporo, oniani, gingembre, terā. Faʻaʻohipa nei iāna, mea dose tō hoʻi iāna, tū dose paʻi iāna, tō hoʻi pāmu, ʻo te reira. E riro paʻi ʻoe pāmu tū e. Te paʻi ʻoe terā rā paʻi pū, tītiʻa rā mea ʻoe, faʻahaere roa i niʻa i te pāpaʻi. E mau rāveʻa tīneiraʻa nātura noa hoʻi teie. I te mea te hinaʻaro o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻia tanu nātura noa hia ʻū nei. ʻIa faʻaʻohipa noa hia te mau rāveʻa tīneiraʻa manu, nā roto i te rāveʻa a te nātura, mā te haʻapae i te mau rāʻau nō te ara mai. ʻAita ʻo Tania i tanu rahi i te huru o te māʻa. Hōʻē noa ʻo tāna i haʻapūai i te tanu, maoti rā te tōtoma. Te tumu, e māʻa tupu ʻōhie noa hoʻi teie, e te vitiviti, ʻia hoʻo atu. Mea tanu huero noa, i te peu ʻua haʻapata nā mau fare ʻāpī mai, tanu huero noa vau e. Tiʻa vau piti toru mahana, ʻua pata mai concombre. Nā noa e maha hepetoma, maha hepetoma, pāfaʻi ʻoe. I te tope maoro ʻua pata mai, i te maoro e ʻua hoʻo. Tē faʻaitoito noa nei ʻo Tania i roto i tāna faʻaʻapu i te mau mahana atoʻa, noa atu te fāito rahi o te ʻohipa. Tītauhia, ʻia faʻaitoito, nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa ʻutuāfare. E fo faʻaitoito, hinaʻaro ʻoutou ʻia haere tō ʻoutou oraraʻa mua, terā ïa tā ʻoutou mātaʻitaʻi ra, terā ïa e tere nō tō hoa i tā ʻoutou māʻa atoʻa, nō tō ʻoutou hoa oraraʻa nō muri mai. ʻIa paʻari te tōtoma, e piti ïa pāfaʻiraʻa e noaʻahia iāna i te hepetoma hōʻē. Noa atu ʻua rahi aʻe ʻoia i te tanu i te tōtoma, ʻua tanu atoʻa ra ʻo Tania i te tahi atu mau māʻa riʻi nā te hiti o tāna faʻaʻapu. Te mea e tano i haʻapāpū i ʻū nei, ʻoia hoʻi, nā roto i te tauturu ICRA, nā roto mai te hau fenua, nā reira atoʻa hoʻi te tauturu a te ʻoire nō Taputapuātea, ʻua fānaʻo ïa teie māmā i te tahi tauturu rahi, nō te haʻamata i tāna ʻōpuaraʻa e faʻaʻapu. Nā mairie haere mai nā iho e tracteur, tāma, haʻamaru tuari, hatu. Mea faufaʻa te tauturu tā te mairie? E, mea faufaʻa roa. ʻAita anaʻe i te pae e haere mai terā roa. E, mea, e nī tō hope mai te roa e. Terā noa e fifi, terā fifi niho manu. E, te reira noa e fifi rahi roa tō faʻaʻapu. Rauhia paʻi parau māʻa manu paʻi. Teie nei te reira ʻo terā atoʻa mai ani iā ʻoe, e aha paʻi mea rāʻau e tano nō te pāmu niho terā māʻa, teie nei terā māʻa. ʻO mea, e, tē vai terā manu, terā manu, terā manu, e rātou tāmau te ia. ʻO te, ʻo tāmata hoʻi rātou i te mau technique tā rātou mea, mea hiʻo nei rātou e i te paʻi manu ia mai te reira. Teie nei, ʻo paʻi mea ʻoe vau i te parau mea, nā roto. Parau rā paʻi ā rātou, ʻaita, nehenehe ʻoutou rave mai terā, terā. Noa atu ā teie mau fifi riʻi, te ʻōpuaraʻa a Tania, maoti rā i te tūtavaraʻa ïa i roto i tāna faʻaʻapu. I te mea, ʻua māramarama hoʻi ʻoia, teie atoʻa te tahi rāveʻa pāpū, nō te haʻamaitaʻi i te parau nō tōna oraraʻa, i te mau mahana atoʻa. ʻŌpuaraʻa, muri mai teie faʻanahoraʻa ICRA, tāmau ā te faʻaʻapu. E, Tāmau ā te faʻaʻapu, te faʻaea.